Ya Habibi ya Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Al-'azizul 'alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu ma batana bihi al-'udani. Radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Rabbina billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulah. Rabbina billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulah. Rabbina billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulah. Rabbi zidna ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka rahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamat malaikatil muqarrabin ya rahman rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah beriktikaf kembali di dalam ini masjid. Semoga berkumpul berjamaah dan beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita Maulana kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma
salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah sambil menunggu tibanya waktu salat fardu Isya, kita isi etika kita di dalam diri masjid dengan sama-sama kembali kita mengaji kandungan kitab Syarahul Huda di halaman 39. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi asyara'ihi fid dharain. Masih di dalam dalil zawajil aqrabil basyariyah alaihim wa musyahadah wa wuqu'i hadihim imma di ta'lim ujurihim. Yang kedua adalah ditasyrik. Pertama, kenapa tanda harusnya segala Arab basyariah atas segala rasul itu, yaitu dipandang akan jatuhnya dengan segala mereka itu imma li ta'zim ujurihim. Pertama, bisa karena membesarkan pahala mereka itu. Jadi kenapa para rasul itu bersifat awak basyariah, sifat kemanusiaan. Dan salah satunya adalah untuk menggenapkan pahala mereka. Yang kedua, auditasyrik, atau karena menyatakan segala hukum syarak. Maka para rasul itu bersifat-sifat kemanusiaan, menyatakan segala hukum syariat bagi segala umatnya, supaya kita ketahui akan hukum seperti hukum sahwi di dalam sembahyang daripada sahwi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sembahyang. Awli tasalli la litasulli anid dunia, atau juga karena menyenangkan daripada dunia, yakni menyenangkan lainnya mereka itu daripada dunia. Karena bahwasanya apabila dilihat lainnya mereka itu segala makam tinggi mereka itu penghulu yang besar yang lagi pilihan Allah Ta'ala daripada makhluknya, serta barang yang jatuh bagi segala mereka itu daripada demikian menolak akan, seperti menolak akan diri segala yang berakal dari bangkai, niscaya senangkan akan hatinya daripada dunia dan sabar ia daripadanya. Dan bermula yang dikehendaki dengan dunia di sini ujar sidin adalah segala harta dan segala yang mengikut kepadanya. Nah, seperti megah-megah, bersenang-senang, itu telah bermegah-megah, bersenang-senang. Nah, ini masuk di dalam sini di sini. Nah, bermegah-megah, nah, dan bersenang-senang. Jadi nama masuk di sini dan senang dan bersedar-sedar. Awali tanbihi ala khissati qadriha indallahi ta'ala. Bisa juga kenapa para rasul itu bersifat-sifat kemanusiaan. Nah, karena memberi ingatan lainnya mereka itu bagi hina kadar dunia. Ini bisa juga ditanbih, nah, mengatakan lawan di kita ini bahwasanya dunia ini hina kadar dunia ini di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bermula jalan yang demikian itu karena bahwasanya apabila melihat segala mereka itu
akan segala nabi-nabi dan segala penghulu nan pilihan menolak akan dirinya daripada dunia akan sebagai menolak akan orang nang bakal akan dirinya daripada bangkai. Niscaya ingat dan jaga ia bagi kaji kadarnya pada Allah Ta'ala. Karena sebab itu sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya zifah fadhawah. Dunia itu bangkai nang camar. Nah, ada hadis Nabi ini, dunia itu adalah bangkai nang babau kita. Qala sallallahu alaihi wasallam, ada dua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ujar sedin, jikalau dunia itu ditimbang di sisi Allah, kadarnya dunia itu telah ada nilainya di sisi Allah. Nah, mungkinnya dunia itu ditimbang, nah kadar sayap nyamuk, nah ada tuh dunia ini, nah kadarnya di sisi Tuhan. Nah, seperti sayap nyamuk aja sebelah pulang, niscaya ada dituangi akan orang kafir daripadanya akan mencicipi air. Dan jadi orang kafir itu kada diberi sedikit pun untuk mencicipi akan dunia ini, karena kada ada nilainya tadi. Biarlah dunia sijnul mukmin wa jannah lil kafir. Dunia itu penjaranya orang mukmin dan nerakanya orang kafir. Artinya orang kafir itu terserah inya aja, ngapa karena menjagawi masalah dunia ini. Amunnya orang mukmin ada yang dilarang, ada yang dijauhi. Nah, yang jangan digawi itu di dalam permasalahan keduniawian ini. Demi itu aja tuh kita lah dalam hidup ini sadang-sadang aja mengenai dunia ini. Yang cukup untuk taat. Nah, lalu di sini dirsidin pula Rasulullah bersabda, kun fid dunya ka'annaka gharib aw abirus sabil. Nah, jadilah dirimu di dunia ini seolah-olah orang nang dagang, tetapi jadikan dirimu seperti orang nang lalu. Nah, jadikan diri kamu nang kayak orang nang lewat berdagang aja, atau orang nang berjalan di satu perjalanan. Nah, dan sediakan dirimu daripada ahli kubur. Yani maksudnya, perhatikan olehmu akan mati. Nah, sangu di kubur itu nana diperhatikan. Jangan dipanjangkan angan-anganmu padanya. Dan sabda Nabi SAW ketika sampai kepadanya bahwasanya Usamah anak Zaid telah membeli akan Jariyah bertemu 1 bulan. Nah, lalu ujar Nabi telah ini Usamah ini menukar budak, beri Jariyah budak babinian bertempo 1 bulan. 1 bulan bertempo. Nah, lalu ujar, inna Usamah wallahi, ana sesungguhnya bahwasanya Usamah demi Allah sungguhnya panjang angan-angannya. Tiada aku angkat tapak kakiku oleh Nabi, dan aku sangka bahwasanya aku hantar akan dia kemudian maka diambil akan nyawaku. Ini kisah Usamah bertukar, nah bertukar budak dak babinian bertempo sebulan. Nah, jadi ujar Nabi, aku ini mengangkat batisku ini. Nah, aku angkat batisku. Mbah itu aku ada menyangka diriku ini hidup pulang sebelum telapak batisku ini menjejak bumi pulang. Nah, bisa aja aku mati
dan nyawaku diambil, dan tiada aku bukakan akan mataku, dan aku sangka bahwasanya aku kajamakan akan dia, maka diambil akan nyawaku. Nah, berpajam berbuka kayak ini nih. Dan tiada aku suap akan satu suapan makanan, dan aku sangka bahwasanya aku menakut makanan tadi, menelan makanan, maka diambil akan nyawaku. Ketika aku menyuap makanan ini, belum lagi kutelan makanan tadi sampai ke tenggorokan, bisa aja nyawaku diambil Allah Subhanahu wa ta'ala. Demi Tuhan, ujar Nabi Namzat Nabi Muhammad di dalam kandungan kudrahnya, bahwasanya barang yang dijanjikan kamu itu sesungguhnya datang, tiada boleh tiada, dan tiada sekalian kamu boleh meluputkan Allah Ta'ala padanya. Dan satu riwayat daripada Abi Hurairah, telah datang seorang laki-laki kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka berkata ia, ya Rasulullah, apa jua yang kena bagiku, tiada aku sangka akan mati. Maka sabdanya, adakah bagimu harta? Maka katanya bahkan. Maka sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dahulukan olehmu akan dia. Maka bahwasanya hati orang mukmin itu dengan hartanya. Hati orang mukmin itu ya Nabi, dengan hartanya. Jika didahulukan dia, suka ia, bahwa dihubungkan dia, dan jika dibelakangkan dia, suka ia, bahwa ia terbelakang daripadanya. Ketahui olehmu, ujar Sidin, bahwasanya kecelaan yang datang pada dunia itu hanya saja pada dunia yang membimbangkan daripada Allah Ta'ala. Jadi yang dicela dunia itu adalah dunia yang maulah kita ini bimbang daripada Allah, dan atasnya ditanggungkan atas sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula dunia itu mal'unatun, dunia itu dilaknat, wa mal'unun, dan dilaknat barang yang di dalamnya melainkan zikrullah. Jadi bilanya dunia itu melalayakan kita lawan Allah, ini yang dicela. Tapi kalau dunia itu kada maulah kita lalai lawan Allah, ada di jalan. Sabarataan dunia yang melalayakan Tuhan itu dilaknat. Kecuali zikrullah, ingat lawan Allah. Dengan dunia ini ingat lawan Tuhan yang memberi nikmat, itu kada dilarang ke ini. Dan barang yang mengiringi akan dia, yakni daripada tasbih dan tahmid. Bahdapat dunia ada tasbih pujian, ada syukur, ada pensucian akan Allah. Ada dunia tadi, dan adapun dunia yang tiada membimbangkan daripada Allah Ta'ala, maka tiada kecelaan padanya, tetapi adalah inya dipujikan dia, dan atasnya ditanggungkan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik dunia itu adalah kendaraan orang mukmin, dengan dia sampai kepada kebajikan, dan dengan dia sampai daripada kejahatan, lepas daripada kejahatan. Ini ujar Nabi, nangaran sebaik-baik dunia itu kendaraan orang mukmin, nang dengan dunia itu tadi inya sampai kepada kebaikan. Dengan dunia tadi inya dapat melaksanakan kebaikan,
dengan sarana dunia tadi inya dapat berzikir, bertaat kepada Allah. Dan dengan dunia ini tadi inya lepas daripada kejahatan itu sebaik-baik dunia. Kada ada lagi dan yang lebih baik pada yang itu. Pendeknya bila dunia yang itu menjadi alat lawan kita untuk berbuat baik. Nah ini sebaik-baik dunia. Berbuat taat, berbuat kebaikan. Nah apabila dunia ini pula kendaraan dunia yang kita yang dititipi oleh Tuhan nih menjadikan kita lepas daripada kejahatan. Nah ini pun sebaik-baik dunia. Nah jadi jangan sampai dunia yang kita yang dititipi oleh Tuhan menjadi penyebab kita ini berbuat kejahatan. Nah ini kena jadi petaka di akhirat lawan kita. Tapi bila dunia yang lawan di kita yang dititip Tuhan menjadi sarana lawan kita untuk taat, untuk berbuat baik, maka inilah dunia yang terpuji. Nah dunia yang kada dicela. Wa adami radhahu biha daru jazain li anbiya wa awliya. Dan tiada ridha ia akan dia dengan negeri balasan bagi segala nabi-nabinya dan segala wali-walinya bi'iktibari ahwalihim biha alaihim wassalatu wassalam. Artinya dengan ditilik akan perangai segala mereka itu di dalamnya, atas segala mereka itu rahmat dan pada selamat. Dan manakala telah selesai musannif dari menyebut akan segala aqaidul iman yang wajib atas tiap-tiap mukallaf mengetahui akan dia, disebut pula akan kelebihan dua kalimat la ilaha illallah. Nah sudah masuk ke sini pula. Karena apa? Karena mengutamakan, mentamamkan, menyempurnakan bagi faidah, maka berkata ia wa yazma'u ma'ani hadhil aqaid kullah qaul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dan dihimpunkan akan segala makna simpulan iman yang telah tersebut dahulu itu oleh perkataan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, yakni bahwasanya makna perkataan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu berhimpun akan segala makna, segala simpulan iman yang tersebut dahulu itu. Iz ma'nal uluhiyah istighna'ul ilah an kulli masiwah waftiqar kullama adahu ilaih. Karena bermula makna ketuhanan itu terkaya Tuhan daripada tiap-tiap barang lainnya dan berkehendak tiap-tiap barang lainnya kepadanya. Maka apabila engkau ketahui akan makna ketuhanan itu, yaitu yang tersebut makna la ilaha illallah, nah itu maknanya la mustaghni an kulli masiwa wa muftaqirun ilaihi kullama adahu illallah ta'ala. Nah jadi kesimpulan masuk ke sini pulang sudah kajian kita adalah guru dulu. Bismillah. Allahumma shalli. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi yang mulai atas sekali kita tuh berzikir baik itu ada yang disebut Allah. Ini kan zikir
zikir nafas. Nah, ada ini zikir lisan, ini zikir hati. Ini zikir hati. Jadi orang nambah zikir zikir Allah, ngarannya zikir nafas bilahu ini. Bilainya Allah ngarannya zikir hati. Bilainya la ilaha illallah. Nah, ini ngarannya zikir dua ngarannya. Nah, zikir lisan. Nah, yang ketiganya ini nih, kan ibarat benaik kok, la ilaha illallah naik zikir jadi Allah, naik zikir-zikirnya jadi aja lagi nanti timbul. Jangan kita beramalan berzikir tarikat la ilaha illallah itu untung. Nah, kemudian kena Allah tuh hati. Bilanya bunyinya tuh disadari, itu ngarannya zikir nafas. Nah, ini mengandung la ilaha illallah, ada yang disebut istighna, ada yang disebut iftiqar. Nah, istighna ini bahasa kita maha sugih, maha kaya Allah. Iftiqar ini dihajati atau diharapi. Yang diharapi itu Allah aja. Nah, ini ngarannya sifat istighna, yang kedua sifat iftiqar. Ini turun ke bawah, istighna nene lawan iftiqar nene. Nah, ini ada 4 sifat. Nah, ke bawahnya nih lah. Nah, ke bawahnya 4 sifat. Ini 2 sifat, ini 1 sifat. Ini 1 sifat 2. Nang 2 ini terpecah menjadi 4. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani, maknawiyah. Nah jadi 4 ini asalnya 2 jadi 4. 2 ini masuk makna la ilaha illallah ini ya, istighna dan iftiqar. Istighna iftiqar ini asal dari 4 sifat ini, nafsiyah, salbiyah, ma'ani, maknawiyah. Pacahan dari 4 ini jadi 2. 2 ini yang masuk di dalam kalimat la ilaha illallah. Nafsiyah ini sebut ini dia sifatnya wujud. Salbiyah ini sifatnya 5. Hidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsihi wahdaniyah. Nah, ini 1 sifatnya, ini 1, 2, 3, 4, 5. Berarti salbiyah sifatnya 5. Ma'ani sifatnya 7. Qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Maknawiyahnya qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nah, ini masuk dalam kajian sifat 20. Jadi sifat 20 terpecah jadi 4 sifat. Nah, 4 sifat ini pecah menjadi 2. Istighna ini sifatnya 11. Ini istighna ini 11 sifatnya. Ini sebuting. Ini buting, 2 buting, 3 buting, 4 buting, 5 buting, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, nomor 5-nya ini masuk di istighna. Nah, masuk di S. Nah, ini istighna. Nah, masuk di iftiqar nih. Iftiqar masuk di sini. Jadi yang masuk di istighna ini wujud. Nah, kedua kidam, ketiga baka, keempat mukhalafah, kalimat qiyamuh binafsih. 1, 2, 3, 4, 5. Di sifat ma'ani masuknya 1, 2, 3. Ini sifat istighna. Nah, sifat istighna 5 sama, basar, kalam, sami'un, basirun, mutakallimun. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Istighna ini sifatnya 11. Dari sifat 20 nih, cabutan dari sifat nafsiyah sebuting, dari sifat salbiyah 4 sifatnya, dari sifat ma'ani 3 sifatnya, dari sifat maknawiyah 3. Jadi 3, 3, 4, 1 jumlahnya 11 sifat. Ini istighna. Jadi imbah membaca la ilaha illallah, maha kaya Allah. Jadi nang Allah nang kadada Tuhan selain Allah, Allah nang maha kaya nih, nah bersifat maha kaya nih ya. Nang ini sifat sidin nih, wujud, idam, baka, mukhalafah, lil hawadis, qiyamuhu binafsih, sama, basar, kalam, sami'un, basirun, mutakallimun. Nah, dan sidin Allah nang iftiqar, nang dihajati oleh kita, oleh hamba, oleh makhluk. Apa sifat sidin? Mun ini 11, maka sisa dari sifat 20 9. Maka disebut kudrat, iradat, ilmu, hayat, qadirun, muridun, alimun, hayyun. Berapa jumlahnya? Qadirunnya. Nah, ini sifat iftiqar, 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 iftiqar. Ini iftiqar sebutin di sifat salbiyah, ngarannya
daniyah. Nah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ini mau kawah hafal panglah kita sudah Tuhan ini baik mahapali ini pada mahapali duit. Nah ini aja yang bagus sudah kita Tuhan ini supaya dibawa mati oleh kita lah. Kamu nang ini kada paham, kada mengerti, kalau bermasalah kena dikubur. Nah, karena malaikat itu menakuni marabbuka, siapa Tuhanmu? Maka menjawab kita Allahu Rabbi, Allah Tuhanku. Tuhanmu nang mana jadinya? Napa sifat Tuhanmu? Di mana sifat Tuhanmu? Ada kawam. Nah, kayaknya menjawab pula waman nabiyuka, siapa nabimu? Muhammadun nabiyyi, ya Muhammad itu nabiku. Kenal ikam menjadi malaikat lawan Muhammad itu, tahu ikam sifat Muhammad itu. Ini kita karena ini pertanyaan dalam kubur, maka ini kita harus ngerti nih. Karena ini di dunia ini pasti kubur dulu. Bilanya dikubur selamat, yang lainnya insya Allah mengiring. Jadi nang ini mau kalau kita ngerti. Nah sampai kau mati ini nah jangan diubah-ubah. Bilanya aku mengaji sifat 20, memahami pulang bagiannya nang 4 ini nah 20 sifat nang wajib lawan Allah ini kan memang sifat kesempurnaan Allah tuh ada terhingga. Itu kita wajib beretikat secara keseluruhan. Sifat kesempurnaan Allah tuh kada terhingga banyaknya. Nah namun dari 20 ini ujar para ulama itu yakti sudah mencukupi untuk bujurnya etikat keimanan nikam itu. Cukup dengan 20 nikam makrifat secara tafsir, secara terperinci ini mencukupkan etikat ikam itu bujur, iman ikam itu kokoh, keyakinan ikam itu ada guang gair. Ini dengan makrifat 20 sifat ini. Nah, udah dihafali ini mulai wujud sampai ke mutakallifun, tinggal membagi aja pulang. Nah, nafsiyah sifatnya nang apa? Lah, kemudian nafsiyah itu jadi kita diri. Nah, dirinya tuh kada kau dikenali, amun kada sifat wujud. Nah, kayaknya disebut hal keadaan yang wajib bagi jad. Allah kan jad wajibil wujud, jad yang wajib ada. Nah keberadaannya itu kawan diketahui, diyakini. Makanya kan al-qul huwallahu ahad. Ada orang yang berislam karena ahli matematika. Gara-gara ini sangat jenius dengan ilmu matematika. Inya ini dapat hidayah petunjuk bahwasanya Tuhan itu asa, Tuhan itu ada. Setiap sesuatu itu diawali oleh satu. Tidak akan bisa disebut 1 miliar kalau satu tidak ada. Tidak akan bisa disebut 2 miliar itu kalau satu tidak ada. Dari nang ahad ini, dari nang ahad ini, dari nang asa ini nih. Dari satu inilah pecah seberataan. Jadi 2, 1, 2. Jadi 3, 1, 2. Jadi 4, 1, 2. Jadi 5, 1, 2. Jadi 6, 1, 2. Jadi 7, 1, 2. Asal dari satu ini sampai 10 tidak akan bisa disebut kalau tanpa ada satu. Satu berganding lawan 0 lalu sampai 10. Maka asal segala sesuatu ini dari satu. Maka mustahil alam semesta ini ada amun kadada nang menciptakannya. Nang menciptakan itu nang ahad, nang esa, nang
nang satu. Karena dari satu inilah kejeniusan kepintaran seorang ahli matematika tadi, ia beriman kepada Allah. Hanya orang Islam lah nang bertuhan esa, nang bertuhan satu. Banyak nang bertuhan, ada Tuhan kegelapan, ada Tuhan cahaya, ada Tuhan kebaikan, ada Tuhan keburukan, ada Tuhan langit, ada Tuhan bumi, ada Tuhan Bapa, ada Tuhan Ibu, ada Tuhan anak. Ini agama-agama lain. Nah, sedangkan Islam hanya qul huwallahu ahad, katakan Allah itu ahad asa. Dari nang ahad inilah jadi sabarata. Karena ahlinya dengan matematika tadi, dari satu inilah maka jadi dua, dari satu menjadi bisa tiga, dari satu inilah empat itu ada, dari satu inilah lima itu ada, sampai ke 10, sampai ke 1000, sampai ke 1.000.000,000. Apa aja bilangan sambat aja sumbernya dari satu. Nah, karena ini ahad, kita mengasahkan Allah Subhanahu wa ta'ala, mentauhidkan, mengasahkan sidin. Nah, tentu kita mengenali dulu sifat kesempurnaan sidin. Nah, secara tafsir terperinci ini kita pahami, nah, wujud. Nah, salbiyahnya 5, ma'aninya 7, maknawiyahnya 7, jumlahnya 8. 6 nafsiyah ini masuk ke sifat istighna wujud, masuk ke sifat istighna kidam, baka mukhalafah lil hawadis, qiyamuhu bi nafsih, masuk dalam istighna sama basar kalam, masuk ke istighna sami'un basirun mutakallimun, masuk di ibtiqar 9 sifat wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama nah qadirun, muridun, alimun, hayyun, 9 sifatnya. Di istighna 11 sifatnya, di ibtiqar 9 sifatnya, maka jumlahnya menjadi 20. Ini masuk di makna la ilaha illallah. Jadi mun kita mau ucapkan ada Tuhan yang diibadahi dengan sebenar-benarnya hanya Allah, Tuhan yang maha kaya, 9 sifat sidin. Tuhanku Allah nang ku sembah, nang ku hajati, nang ku harapi, bersifat 9. Lalu jadinya la ilaha illallah, istighna dan ibtiqar. Ini bagian sifat. Tadi dari 20 jadi 4 jadi bahalus lagi jadi 2 menjadi kalimat musyarrafah la ilaha illallah. Jadi bila mau ucap la ilaha illallah, ya maknanya ya istighna ibtiqar ini, ya makna nafsiyah salbiyah ma'ani maknawiyah ini, ya makna sifat 20 ini yang dikandungnya oleh makna la ilaha illallah. Nah, kebiasaan sudah la ilaha illallah, la ilaha illallah, akhirnya muntung sidin panat dia mau ucap la ilaha illallah. Mengapa akhirnya hati sidin aja lagi nang berucap Allah Allah Allah, kadang la ilaha illallah lagi dalam hati. Ini dimuntung sidin aja la ilaha illallah, la ilaha illallah, panat sudah uyuh. Muntung ini berucap, mulut ini berucap la ilaha illallah, berubah dengan sendirinya. Imbah di mulut berucap la ilaha illallah, kebiasaan sudah, lalu hati sidin pulang berbunyi, bersuara Allah Allah Allah. Hati sidin ini bersuara, hati sidin berzikir, berucap Allah Allah. Uyuh pulang hati ini. Nah, tagana hati ini nang kada bagaganaan adalah napas. Nah, ini kada bagaganaan nang napas nih. Mun tagana mati bisa. Mun habis napas mati. Lalu ini mengandung ini amna. Nang 20 ini.
Maka kita hendak merasakan nikmatnya dalam berzikir nafas. Kalau kita kada paham ini, maka ini mudahnya ini untuk mendapatkan rasa lezatnya, manisnya berzikir nafas, berzikir hati, berzikir lisan. Ini mudahnya nih perangkatnya untuk mendapatkan kenyamanan, kelezatan, kebahagiaan dalam berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka diulang-ulangi aja terus ini. Ringkasannya sudah juga dibagiakan. Tinggal membulik-buliki aja supaya harapan tadi semoga Allah menjadikan darah daging lawan di kita, menjadikan kulit, bulu, urat, tulang, sumsum lawan di kita. Nah, jadi sabarataan mulai batis ke kepala, nah dari la ilaha illallah, batisnya berzikir, kulitnya berzikir, bulunya berzikir, uratnya berzikir, darahnya berzikir, dagingnya berzikir, nah tulangnya berzikir, sumsumnya berzikir. Nah, lima pak ini misra kalimat musyarafah ini di dalam tubuhnya. Nah, kakak ini hanya diulang-ulangi, dibulik-buliki dalam sehari-sehari itu. Nah, misalnya telah dalam berzikir la ilaha illallah, biasanya layau hatinya layau, ingat duit kah, ingat makanan kah, ingat pakaian kah, tak ingat gawian kah, tak ingat penyakit kah, tak ingat urusan kah, padahal la ilaha illallah berzikir nih padahal. Nah, dibiasakan nih mengganang sifat Tuhan nang 20 menit badan dulu ngganang kita la ilaha illallah. Allah wujud, Allah qidam, Allah baqa, Allah mukhalafah lil hawadis, Allah qiyam bi nafsi, Allah wahdaniyah, Allah qudrat, Allah iradah, Allah ilmu, Allah hayat, Allah sama, Allah basar, nah Allah kalam, Allah sami'un, Allah qadirun, Allah muridun, Allah alimun, Allah hayyun, Allah sami'un, Allah basirun, Allah mutakallimun. Itu sambil la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sambil tuh ujar bahasa kita merenten ini supaya ingat. Amuninya kada direnten ini lambat hampir kada ingat kena, tapi mau direnten baru tak buka mata sini pada berusaha berzikir tuh pajam mata Allah la ilaha illallah itu supaya merasakan rasa apa, rasa nikmat berzikir itu, rasa lezat berzikir itu tadi la ilaha illallah disuruh berpanjang. Nah, cuman ngarep sini hendak mahapalani tadi. Nah, baru tak buka mata sini melihat catatannya wujud, qidam, baqa itu imbahnya sudah hafal ini sudah. Nah, hafal atau apa di otak hafal, di hati ingat. Di otak hafal, di hati ingat. Nah, Bapak lagi sini membaginya aja lagi. Oh, wujud ini nafsiyah. Qidam baqa mukhalafah lil hawadis yang binafsi, wahdaniyat ini salbiyah, qudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam. Nah, ilmu ini sifat makni aneh. Nah, qadirun muridun alimun hayyun samiun basirun mutakallimun, ini maknawiyah. Lalu pulang benaik pulang deh, sudah kebiasaan nawan sini la ilaha illallah, la ilaha darah daging dengarannya. Lalu jadi sidin wujud qidam baqa mukhalafah lil hawadis qiyamuhu binafsih sami'un basirun mutakallimun sama basar kalam. Ini istighna jadid. Qudrat iradat ilmu hayat sama basar. Nah, qudrat iradat ilmu hayat, qadirun muridun alimun hayyun wahdaniyah. Ya sidin nik iftiqar. Intinya sidin paham pula nang berhak diibadahi ini ya Tuhan nang maha kaya, nang bersifat 11, nang berhak dipintai ini adalah Tuhan
nang bersifat 9 ini nang berhak dipintai karena ini bersifat kudrat, iradat, ilmu, hayat. Nah, inya bersifat qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah, inya asa. Nya kada 2 3 sifatnya kuasa, berkehendak, nang mengetahui, hidup, nang berkuasa, nang berkehendak, nang mengetahui, nang maha hidup, nang maha asa. Nah, ini nang kupintai. Aku ada minta nang lain, pian Tuhan lain, nang bangaran Allah, nang ulun pintai, nang bersifat nang 9 ini. Ulun kada minta ke nang lain, ulun kada bahajat ke nang lain, hanya lawan pian aja. Lawan makhluk pian kada, lawan orang lain kada, lawan gawian kada, lawan usaha kada, lawan doktor kada, lawan atasan, lawan jabatan kada, lawan apapun ya Allah kada ulun lawan pian Pak. Karena pian nang bersifat nang 9 ini. Ulun bahajat lawan pian. Nah, bahajat lawan pian karena pian maha kaya, pian bersifat 11. Ini kita mantap nih hati nang kakak ini nih. Lalu bila nang sudah mantap nang ngaran kada ada dipintai, nang kada jangan diharapi selain pada Allah, ada lagi nang diganang lain pada nang diharap nih. Inya karena kita kada napa ngarannya bahasa tauhid itu kada ma'rifat dengan sifat kesempurnaannya, lalu kita ada harap kanang lain. Karena kita kada tahu sifat kesempurnaannya, lalu kita berharap lawan makhluknya. Nah, nang ini nih nang disuruh oleh para ulama, diajarkan oleh para ulama agar kalimat musyarafah ini mendarah daging, agar kalimat asma Allah ini senantiasa disebut oleh hati, agar senantiasa namanya nang tersembunyi ini disebut oleh napas. Jadi napas menyebut namanya nang tersembunyi, namanya nang gaib. Nah, lalu menyebut pula namanya nang berhuruf Allah, itu nang menyambat hatinya. Lalu pula ma'asa'akan inya dengan kalimat musyarrafah dengan lidah la ilaha illallah. Lalu senang membaca firman-Nya tak? Senang tuh membaca kalamnya. Kada tapi katujuh ada bepandir lawan makhluk nih, katujuh bepandir lawan firman-Nya. Bercakap lawan Tuhan katujuh. Quran dibuka alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Asa asik benar. Kenapa? Kenal dah lawan sidin. Lalu katujuh bepandir lawan sidin. Katujuh membaca kalam sidin. Kadada fa innaka asdaqal hadisi kitabullah wa khairal huda huda Muhammad. Asdaqal hadis kitabullah, itu sudah paling asdaq, paling benar tuturan adalah Al-Quran. Jadi senang baca Quran, nang senang tuh baca Quran, nang senang tuh berzikir, nang senang tuh bertasbih, nang senang tuh beristighfar, nang senang tuh bertahmid karena makrifat lawan Tuhan. Muninya kadang ada makrifat lawan Tuhan, ada makrifat sifatnya Allah, ada makrifat kapalnya Allah, iya nang banyak lawan makhluk tuh. Nah, binya di rumah tuh asa pusang aja, menyauranganan tuh asa mauk sidin. Kada kawa, kada bakawan, kada kawa, kada bepandir, kada kawa kada balilihan nang lain. Nah, jadi mesti itu pang balilihan, mesti itu pang badadangar. Nah ini nih. Nah, tapi mun orang sudah anu lawan Tuhan, asik lawan Tuhan aja. Di serumah soranganan sana aja karena lawan Allah aja. Hati ini lawan Allah, muntung nih tumat-tumat memuji Allah, napas ingat aja lawan ngaran sidin nang gaib, diri sidin nang gaib. Nah, nah, siang malam siang hari, siang malam siang hari, sampai ke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini nah jurang itu. Nah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah
wahai jiwa nang tentram, wahai jiwa nang tenang. Kada akan tenang jiwa kita walaupun kita ini berlimbung dengan harta, pangkat dan jabatan, walaupun awak kita sekuat Superman, Superboy, tidak akan mendapatkan bahagia yang sebenar-benarnya bahagia kalau dirinya jauh dengan Allah, kalau dirinya kadang menyebut Allah. Jadi orang yang tatma'innah, nang orang yang diseru oleh Allah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, wahai jiwa yang tentram, wahai jiwa yang berbahagia, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah engkau kepada Tuhanmu radiyatan, nah engkau rida, mardiyatan, dan engkau diridai oleh Tuhanmu. Padahuli bi ibadi, masuklah engkau ya Tuhan di dalam golongan hamba-hambaku. Wadkhuli jannati, dan masuklah engkau di dalam surgaku. Ini yang dimasukkan Tuhan dalam surga ini adalah jiwa yang mutmainnah. Mudah-mudahan Allah beri lawan di kita, Allah jadikan jiwa kita jiwa yang mutmainnah, jiwa yang tenang, jiwa yang lapang, jiwa yang selamat, jiwa yang bahagia beserta Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma amin. Allahu a'lam bishawab. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami ya Allah, dosa ibu bapa kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, dosa istri kami ya Allah, dosa suami kami ya Allah, dosa anak cucu kami ya Allah, dosa sahabat-sahabat kami ya Allah, jiran-jiran kami ya Allah, tetangga-tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir kepadamu, di dalam beramal ibadah kepadamu, di dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau ya Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Matikan kami para taat dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Wassallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam.